بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, tumagna' kita sin pangadjian natu' ha dum ini sampay pa kahinapusan sin manga kitab pagsarahun sin kitaniyu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. In manga pangadjian, ipagtukbal namu' dayn di pangadjian kitab dayn ha mutun ilmiya, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Bihaun tumagna' dayn ha mustawa awwal. In mustawa awwal ini, patinluun niya, ini kaisa niya, Nawaqidul Islam, in hikaruwa niya, Qawaidul Arba'ah, in hikatu niya, Al-Usulus Salasa, in hikaupat niya, amuna in Arba'un An-Nawawiyah. Atawa kan pagtawagun siya hadis kaapatan. Na pangadji' taniyu ha pangadjian limabay, dayn ha manga amu in mukaddimah sin piyangadjian sin kitaniyu, amu in siyabbut sin Shaykh rahimahullahu ta'ala, amu in siyabbut sin Shaykh rahimahullahu ta'ala, panagnaan sin kitab Al-Usulus Salasa. In amu sin Shaykh rahimahullahu ta'ala, ha kitab niya Al-Usulus Salasa, بسم الله الرحمن الرحيم. اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. الأولى العلم، وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. الثانية العمل به. الثالثة الدعوة إليه. الرابعة الصبر على الأذى فيه. والدليل قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال الشافعي رحمه الله تعالى: لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم. وقال البخاري رحمه الله تعالى: باب العلم قبل القول والعمل. والدليل قوله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. فبدأ بالعلم قبل القول والعمل. Amu yadtu in panagnaan sin kitab Al-Usulus Salasa. In Usulus Salasa, biya' sin siyabbut natu' ha pangadjian limabay, dayn di ha ini kaingatan mu bang hisiyu in Tuhan mu, bang hisiyu in Nabi mu, iban bang unu in agama mu. Ha way pa simud in muallif rahimahullahu ta'ala, amu in nagbaknu sin kitab, madtu pa duun niya, awn tu mukaddimah. Pamuka laung hari pa sumud mawn pa pangadjian. In panagnaan amuna in siyabbut ta kaina, in agi niya, اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. Upat masaala in mawajib subay natu' pangadjiun. In hikaruwa niya, siyabbut niya, hikaruwa mukaddimah niya, laung niya, اعلم رحمك الله أنه يجب علينا، اعلم رحمك الله أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم ثلاث هذه المسائل. Awn tu masail laung niya mawajib, subay ingatun sin Muslim, usug iban sin babai. Ini katu niya, In panagnaan siyabbut niya, laung niya, Bismillahirrahmanirrahim. Nasabbut natu' ha pangadjian, bang mayta' in manga pangadjian limabay, bang mayta' in manga ulama, bang sila magsulat sin kakitab-kitaban nila tagnaan nila dayn ha Bismillahirrahmanirrahim. In agi ta muna-muna pangagari ha Qur'anul Karim, amu in biyakun sin nagpapanjari kātu'niyu Allahu Ta'ala. Karna' in tiyap-tiyap surah ha lawm sin Qur'anul Karim, tiyagnaan sin Allahu Ta'ala dayn ha Bismillahirrahmanirrahim. Bat malaingkan in Suratut Tawbah wayruun Bismillah niya. Damikkiyan nasabbut natu' ha pangadjian limabay, in ini pangagari ha panghindu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atawa kan ha kakahinang sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Karna' in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bang siya magtagna' sin unu-unu kakahinang-hinang marayaw tagnaan niya dayn ha Bismillah. Damikkiyan in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bang siya magparasulat pa panakuraan sin kawman, damikkiyan tagnaan niya dayn ha Bismillahirrahmanirrahim. Damikkiyan sunnat bukun hadja sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walaupun sunnat sin kanabihan nakauna. Biya' na sin Nabi Allah Sulaiman alayhi salatu wassalam, siyabbut sin Allahu Ta'ala waktu siya nagparasulat madtu kan Bilqis. Laung niya, إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. Damikkiyan siyabbut natu' ha pangadjian limabay, in pagtagna' sin unu-unu kakahinang, sibu' da kan magsulat kaw, magbichara kaw, magkaun kaw, mag-inum kaw, magtamung kaw, atawa kan unu-unu kakahinang tagnaan mu dayn ha Bismillah, dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kakahinang mu yan barakat. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه ببسم الله الرحمن الرحيم فهو أبتر، أي ناقص البركة. Unu-unu laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in kakahinang, di' niya tagnaan in kakahinang yaun dayn ha Bismillahirrahmanirrahim, فهو أبتر, kulang laung niya in barakat niya. Damikkiyan nasabbut natu' ha pangadjian limabay. In siyabbut sin Shaykh rahimahullahu ta'ala laung niya, اعلم رحمك الله، اعلم. In hati sin i'lam, فعل الأمر للعلم. Diyaak kaw manuntut ilmu'. Laung sin manga ulama, apabila laung niya imiyan in manga ulama nakauna i'lam, hati niya, pandumahi marayaw, dungdungi marayaw, taymungi marayaw, karna' in sabbutun niya yan bukun parkala' sibi'-sibi'. In sabbutun niya landu' tuud in halga', ha sabab dayn didtu subay tuud kaw tumayngu iban dumungdung marayaw sin sabbutun niya. Laung niya, اعلم رحمك الله. Ya kaw kiyaulungan sin Allah. In Shaykh rahimahullahu ta'ala, bukun sadja siya nagsulat sin kitab niya. Bat malaingkan ha manga namassa sin kitab niya, iban nagda'wa, nanghindu' sin kitab niya, piyangayuan sin Shaykh rahimahullahu ta'ala, hi Shaykh Muhammad bin Abdul Wahhab, laung niya, رحمك الله. Kiyarahmatan kaw sin Allah, kiyaulungan kaw sin Allah. Ampa in manusiya', bang siya kiyaulungan na, piyaratungan sin Allahu Ta'ala rahmat, tantu-tantu magpanguntungan na siya dayn ha dunya, labi pa ha adlaw akhirat. Sabab dayn didtu in magpapasagkap sin agama, manghihindu', labi tuud marayaw, bang mu tagnaan in hilalaungan mu pa hilalaungan marayaw. Amu in hikapanginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa kan hikalunuk sin pangatayan hisiyu-siyu na in hinduan mu sin agama Islam. Laung niya, اعلم رحمك الله أنه يجب علينا, mattan tuud laung niya mawajib kātu'niyu. Unu in pagiyanun mawajib? Laung sin manga ulama, in pagiyanun laung niya wajib, Misan putul ini wajib. In hati niya, يجب علينا, wajib kātu'niyu. Wajib pa katan mukallaf, aqil baligh, muslim usug iban muslim babai. Kiyawajiban sin samputun ini. Unu in samputun ini, أنه يجب علينا, laung niya ta'allum, ta'allum. In maana sin ta'allum, ululan niyu ba, in maana sin ta'allum, subay mu tuud siya pangadji', subay mu hatihun, subay mu tuntutun. Pangadjiun mu, hisulat mu, basahun mu, memorize-un mu, pahamun mu, biya' ha magpangadji'. Bukun basahun sadja ampa hibin, atawa kan dumungug sadja ubus hibin. Ta'allum, subay tuud pangadjiun, subay mu iskulun. Unu in mawajib ini subay mu pangadjiun? يجب علينا تعلم, laung niya, أربع مسائل. Upat masail. In maana sin masail, laung niya al-mabahith. Al-mabahith, manga masail, pasualan. Mayta' siyabbut niya upat? Laung niya mawajib kātu'niyu pangadjiun in upat parkala'. Siyabbut niya upat, number. Unu in makana ta pangadjian? Ha supaya malumay mu katumtuman. Laung mu upat siya in piyawajib kātu'. Malumay katumtuman, dayn ha tariqa ini sin paghindu', bang sawpama upat, sabbut ha upat. Ha supaya bang niya kiyatumtuman in tu, kiyalupahan in hambuuk, malumay niya katumtuman laung niya awn pa sa tu kulang sin nahapal, hambuuk kulang. In yan dayn ha tariqa paghindu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Biya' na sin Nabi Muhammad, biya' na sin amu in hadith sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ثلاث من كن فيهن وجد حلاوة الإيمان. Awn laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam tu parkala', apabila kiyagbak niya in tu parkala' ini kananaman niya in lanam atawa kan limu' sin pagiyanun pag-iman. آيات المنافق ثلاثة. Panghilahan sin tau munapik, tu in taud niya. Hati niya malumay mu katumtuman, tu, upat, lima. In agi niya di, ha ini upat laung niya. Upat, tumtuman niya. Al-ula, in panagnaan dayn ha upat, mawajib kātu'niyu, laung niya al-ilmu. Amuna in ilmu. Hati niya, in ilmu, in hukuman niya wajib. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. In pagpanuntut ilmu wajib ha katan Muslim usug iban sin babai. Damikkiyan, sabbutun natu' daw in pagdali hi Imam Bukhari, bang mayta' paunahun in ilmu. Hati niya in ilmu, mawajib. Subay tuud pangadjiun. Bima'na, pagka siya wajib, hisiyu-siyu in nanuntut ilmu, maka siya karayawun hukum pa dayn ha Allah, hisiyu-siyu in tinggalan niya in pagpangadji', in pagpanuntut ilmu, nagdusa siya pa Allah Ta'ala. Unu in pagiyanun ilmu dayn di piyawajib, sabab mataud in ilmu. In mag-anad sadja kaw magbigit ista' ayaw ilmu. Mag-anad kaw maghinang bay ilmu. Mag-anad kaw maghinang dan ilmu. Unu in ilmu piyawajib dayn di, laung niya ilmu shar'i. Ilmu shar'i pagiyanun dayn di. Sabab in ilmu paghinang bay, bukun yan siya wajib. Minsan kaw di' mahinang carpenter, di' da kaw magdusa. Minsan kaw di' maingat maghinang dan, di' da kaw magdusa. Minsan kaw di' maingat mamukul ista', di' da kaw magdusa. Sabab bukun amu yan in ilmu piyawajib kaymu sin Allah. Amura kuman mubah kaymu, jari kaymu in manuntut kaw sin ilmu, duwa in dayn ha ilmu sin agama. In ilmu piyawajib dayn di ha ini pagbahasahun sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wajib. Amuna in siyabbut niya ini, muna-muna al-ilmu laung niya, وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. Tu in siyabbut niya dayn di ha ini ilmu. Tu in siyabbut niya dayn di ha ini ilmu, mawajib ingatun sin tiyap-tiyap hambuuk dayn kātu'niyu. Ini kaisa. Laung niya معرفة katan in Allah. Di' manjari ha Muslim, di' niya kaingatan bang hisiyu in Allah. Di' niya kaingatan bang hisiyu in Tuhan niya. Di' niya kaingatan Tuhan Allah in magpanjari kaniya, nagrijiki kaniya, magbuhi' kaniya, magpatay kaniya. Allah Subhanahu wa Ta'ala wayruun limbang niya tunggal isa-isa niya. Subay kahatihan sin Muslim, sin wayruun mapatut pagtag-ipun in pakasabunnal, malaingkan tunggal in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' manjari maawam in Muslim ha parkala' pag-ibadat pakatunggal sin Allah. Sabab bang siya naawam ha pag-ibadat pakatunggal sin Allah, na tantu-tantu na lawagan niya na dumaing limbang in Allah Subhanahu wa Ta'ala pag-ibadat. Sabab dayn di kumawajib ha tiyap-tiyap Muslim usug iban sin babai, in subay niya kaingatan in Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatihun niya dayn ha parkala' pagtawagun tawhidul rububiyyah, tawhidul uluhiyyah, tawhidul asma' was sifat. Layu ta man, insya Allah Ta'ala. In hikaruwa dayn ha ilmu', mawajib laung sin Shaykh rahimahullahu ta'ala, العلم وهو معرفة الله ومعرفة نبيه. In hikaruwa niya, mawajib mu ingatun, subay mu kaingatan bang hisiyu in Nabi mu. Subay mu kaingatan in Nabi mu, magdusa in Muslim bang di' niya kaingatan in Nabi niya. Sabab in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagpara Nabi mari pa bangsa manusiya' supaya mahinang suntuan sin pag-amal ibadat. Na bang mu di' kaingatan in Nabi mu, biya' diin ka sumud mag-ibadat kaniya. Sabab dayn di subay mu kahatihan, damikkiyan manilay na kuda, dayn di usul salasa, in pag-ingat sin Tuhan mu, pag-ingat mu sin Nabi mu, iban pag-ingat mu sin agama mu, hambuuk na kuda yan. Kahatihan mu dayn di, bang kaw nahadji' na bang hisiyu in Nabi mu, hawnu siya piyag-anak, kaunu siya piyag-anak, hisiyu in ina' niya, hisiyu in ama' niya, hisiyu in apu' niya, unu bangsa siya, pila tahun siya ha Makkah, pila tahun siya ha Madinah, unu in panagnaan ayat tinurun kaniya, nabuwal siya Nabi, unu in panagnaan ayat nabuwal siya Rasul, unu in panagnaan kakahinang pangdaakan, diyaakan kaniya sin Allahu Ta'ala ha Makkah, damikkiyan unu in kakahinang naman, pardaakan iban diyaakan kaniya sin Allahu Ta'ala, timurun dayn didtu ha Madinatul Munawwarah. In kahawpan niya di' manjari maawam, in tiyap-tiyap sihulaman, tiyap-tiyap Muslim, ha sira, kabuhi' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bukun mu ingatun in kabuhi' sin Nabi Muhammad, subay sadja ha bulan Maulud. Subay sadja adlaw kapagbata' niya. Ingatun mu in kabuhi' sin Nabi Muhammad, lugay sin kabuhi' durus kaymu sin Allah. Pangadji' mu in kabuhi' niya, bang awn dapat dum-dum. Before kaw matug, mamassa kaw minsan dagpak hangka page kabuhi' sin Nabi Muhammad, supaya matug kaw in sakaw hula-hula, biya' mura, naralag lundang panun in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ini katu' niya, dayn ha katu' mawajib siyabbut sin Shaykh rahimahullahu ta'ala, ومعرفة دين الإسلام. Ingatun mu in pagiyan agama Islam. Mapangadji' natu' dayn di ha usul salasa, kaingatan mu dayn di unu in maana sin Islam, laung niya هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله. Damikkiyan kaingatan mu dayn di ha ini, mapangadji' mu dayn di ha ini, in arkanul Islam al-khams, rukun Islam lima. Damikkiyan arkanul iman as-sittah, rukun iman unum, iban sin arkanul ihsan, amuna in pagtawagun أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Amu in mag-ibadat kaw pa Allah, in sakaw hula-hula kikita' mu siya, bang mu siya di' kakitaan, ingata kikita' da kaw sin Allah. In ilmu' siyabbut dayn di ha ini, amuna ini pagtawagun laung niya, fardu ain. Fardu ain. In hati sin fardu ain, tiyap-tiyap sihulaman kiyawajiban. Ingatun niya in Tuhan niya, ingatun niya in Nabi niya, ingatun niya in agama. Damikkiyan fardu ain, ilmu' fardu ain, biya' na sin pagsambahayang, pagpuasa, paghadji', pagzakat ha manga tau taga alta'. Kiyawajiban sila subay mangadji'. Di' manjari ha Muslim in di' syar'i, awn da isab dayn duun pagtawagun fardu kifaya. Bang awn na makaingat kaniya, mamarahi na. Atawa kan bang awn na nakahinang kaniya, mamarahi na para ha katan. Di' na kitaniyu kawajiban amuin mangadji'. Hati niya, in katan Muslim wayruun siya kiyawajiban subay siya maingat ha ilmu' tafsir. In katan Muslim wayruun siya kiyawajiban subay siya maingat ha ilmu' hadith, subay siya maingat ha ilmu' faraid. Adapun in manga nanunungkun ilmu', na subay sila mangadji' hadtu. Manga sila maghindu', subay sila mangadji' hadtu. Adapun in ordinary Muslim sadja, na di' da sila magdusa, minsan sila di' katafsiran in Qur'an. Di' da sila maingat magdusa, minsan sila di' maingat ha ilmu' faraid. Sabab in hukuman niya fardu kifaya. In siyabbut ta ini ha ini, amuna in fardu ain ha tungud sin ilmu'. In agi niya al-ula, al-ilmu, wa huwa ma'rifatullahi, wa ma'rifatu nabiyyihi, wa ma'rifatu dinil Islam bil adillah. Siyubbatan niya bil adillah. Subay bang kaw nangadji', nanuntut sin pagtuhan, pagnabi, iban pag-agama subay bil adillah. Subay awn dalil. Nangadji' kaw ilmu' tawhid, awn dalil. Nangadji' kaw siratun nabawi, awn dalil. Nangadji' kaw dinul Islam, damikkiyan awn dalil sin pangadjian. Amu yan in panagnaan. Hati-hati. Clear da, sawa? Insya Allah. Ini karuwa niya, laung niya as-saniyatu. Ini karuwa mawajib, puas kaw manuntut ilmu', laung niya al-amalu bihi. Amuna in pag-amal kaniya. Pag-amal sin unu? Pag-amal sin, unu in amalan? Ha? Ilmu'. Puas kaw nanuntut ilmu', ini karuwa kiyawajiban kaymu subay mu amalan in ilmu'. Hati niya bang kaw maingat na magtawhid, panawhid na kaw pa Allah Ta'ala. Bang kaw maingat na mag-ayil, unu pa in tiyagaran mu, mag-ayil na kaw. Bang kaw maingat na magsambahayang, unu pa in tiyagaran mu, sambahayang na kaw. Ayaw na kaw tumangad laung mu, subay na aku makaasawa pa aku sumambahayang. Bang kaw di' makaasawa, kaulung-ulung kaw adlaw kiyamat. Ayaw na kaw tumangad, bang kaw babai, subay na aku laung makabana, biya' diin na aku maya' kaniyu usug. Magbida' kaw mapatay, kaw di' kaw maingat magsambahayang, di' kaw magsambahayang. Atawa laung miskin aku, subay na aku magkarayahan. Na biya' diin na bang wayruun rijiki, dihil kaymu sin Allah, amu na supaya kaw magkarayahan, di' na kaw makasambahayang. Di' mawajib, ha tiyap-tiyap Muslim puas niya kiyahatihan, in yaun diyaakan, in yaun liyangan, in yaun halal, in yaun haram, subay niya na unu, subay niya na amalan. العلم بلا عمل كشجرة بلا ثمر لا فائدة فيه. In ilmu' wayruun amal niya, biya' siya sapantun kahuy wayruun bunga, wayruun kapaidahan niya. Hangkan na in daran natu' pagpangayuun duwaa bang kitaniyu sumambahayang, in agi natu', اهدنا الصراط المستقيم. Ya Allah, hidayati kami mawn pa dan mabuntul. صراط الذين أنعمت عليهم. Amu in dan sin manga sila kiyarihilan mu kani'mat-ni'matan, kanabihan, karasulan, manga sahabat, kaulamaan. غير المغضوب عليهم. Bukun amu in manga kiyabungsihan. Hisiyu in manga kiyabungsihan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Amu in manga sila taga ilmu', di' sila mag-amal sin ilmu' nila biya' sin Yahudi. Kiyahatihan nila in kasabunnalan sin manga Yahudi, kiyaingatan nila in kasabunnalan di ha agama Islam, sa' di' sila mag-amal. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Iban ya Allah, bukun amu in manga sila dallin, manga sila Nasara. In sila nag-amal sadja sin wayruun ilmu' nila. Di' nila kaingatan in kasabunnalan, nagsimba na sadja sila. Adapun in kita Muslim, ha, subay mag-agad in duwaa, awn ilmu' ta kaingatan ta in kasabunnalan, damikkiyan awn amal ta, amalan ta in ilmu'. Amu yan in hikaruwa, mawajib. Ini katu niya, in agi niya الثالثة. Pila? الثالثة الدعوة إليه. Hipagda'wa mu na siya, hipaghindu' mu na. Hipasampay mu na. Unu in hipasampay mu? Amu in Diyaak sin Allahu Ta'ala magpasaplag sin agama, magda'wa sin agama Islam. Kanabihan, karasulan, kasahabatan, nagpasaplag sin agama, kaulamaan, nagpasaplag sin agama. Bang kaw nagpasaplag nanghindu' sin agama, agama Islam, sibu' da kimahagad, atawa kan way kimahagad, in sila kiyasampayan mu, in sila hinduan mu, in ikaw saruun-duun awn na tutungbasan karayawan dayn ha Allah. Bang nila kiyahagad in hindu' mu, magduruhun na in tau sin karayawan. Biya' sin sawpama nanghindu' ikaw magsambahayang. Bang sila di' sumambahayang, in ilmu' yadtu hindu' mu kanila. Ayaw na kaw masusa, awn na tutungbasan dayn kaymu sin Allah. Bang sila kimahagad, magduruhun na simambahayang sila, na magduruhun na in karayawan. Bang sila simambahayang, ampa karna' awn na in sambahayang niya, tungbasan sin Allah in sambahayang niya karayawan, kabaran niya, damikkiyan in ikaw naghindu', tungbasan kaw biya' sin karayawan niya, kaniya sin Allah. Na bang kaw way kaw naghindu' nagsambahayang, makapila ra kaw sumambahayang ha lawm sin hangkan adlaw, makalima ra, sambahayang wajib, di' kaw manjari sumambahayang makaunu makapitu, lima ra. Pila in sambahayang wajib sin Allah, pila? Lima ra. Bang kaw sumambahayang kaw makaunu adlaw, manjari di'? Wajib, wajib sunnat. Di' manjari. Sa' bang kaw nagda'wa, makakawa' kaw pahala' labi dayn sin lima sambahayang. Bang awn hambuuk sadja, kiyahinduan mu nagsambahayang ampa siya simambahayang, mahinang duwa in sambahayang hambuuk waktu. Pahala' sin sambahayang, iban pahala' sin naghindu' kaw nagsambahayang. Bima'na sambahayang mu, ha lawm sin hangkaluwa adlaw mahinang 10 in pahala' niya. 10. In 10 yadtu lipatun pa isab maka-10, mahinang 900 sambahayang. Sabab in hambuuk sambahayang kaymu lipatun maka-10, in lima sambahayang kaymu pahala' niya kaymu sambahayang ha lawm sin hangkaluwa adlaw. Na mahinang 100, bang awn simambahayang awn in kiyahinduan. Na bang sawpama 10. 10 in murid mu na, murid mu sambahayang siya. Biya' pa na sambahayang pila, murid na sambahayang ka, hangkaluwa adlaw. Bang in 10 yadtu subul. Nakaasawa. Hinduan niya ra isab in asawa niya magsambahayang. Pila sambahayang niya? Hambuuk-hambuuk hadja in asawa nila. Pila? 11. Ayaw na, ayaw na laung dayn kaymu. Amun pahala' didtu, amun sambahayang. Mahinang 20. Sampay pa kaymu. Na bang yadtu kaymu, mag-asawa upat-upat. Pila na? 28. 80. Nakaanak sadja lima-lima, nagsambahayang pa isab. Pila na? Duwa-duwa sadja balang tanggutus hambuuk babai. 100 kanuman. 100 kanuman, ha, sambahayang ha lawm sin hangkaluwa adlaw, makawa' mu yadtu katan. Na bang kaw naghindu', pila ra, lima ra, lima kaw dayn ha lima. Amura kuman lipatun da kuman sin Allah in pahala' niya. Adapun in sambahayang lima ra. In anak, in hinduan mu yadtu, simambahayang, in asawa niya simambahayang, in anak simambahayang, sampay nakaampu simambahayang, sampay didtu na kaw sin kubul masi in panghindu' mu yadtu simaplag, nagda'wa da isab in kiyada'wahan mu, in karayawan mu masi-masi sumud pa lawm sin kubul. Biya' ha yan pahala' sin pagda'wa. Amu yadtu in hikaruwa, hikatu. In ikaupat niya, الرابعة الصبر على الأذى فيه. Subay mu sabaran in unu-unu jumatu kaniya. Magsabar. Bang kaw manuntut ilmu', subay awn kasabar. Sabab isab upat kaw magpati na kamu. Basa na kamu Qur'an. Pag-abut sambahayang fajar, sumambahayang kamu. Puas sambahayang fajar, di' kamu pabuan di masjid. Basa na isab kamu Qur'an. Sa' pila kamu pabuan di masjid? Subay da isab unu tunga'. Ampa kamu makainum kahawa. Amu in mangkari tajwid, iban lugha Arabiya. Ubus yadtu, makaun kamu. Ubus yadtu sumambahayang kamu luhur. Ubus yadtu matug kamu sampay pa asar. Puas asar magbasa kamu Qur'an. Puas magrib mangadji'. Puas isya kumaun. Puas isya sampay pa isya kamu magbasa kamu Qur'an. Way kasabaran, yan in waktu hipagdihil kaniyu. Makatalus kamu? Di'. Makahapal kamu Qur'an? Di'. In yadtu masannyang pa dayn di. Aruwa in mula mas masip in hati magpangadji'. Na, bang wayruun kasabar mu, di' kaw makakawa' ilmu'. Damikkiyan bang wayruun kasabar mu, di' da isab kaw makaamal. Sabab masalap in magkuug subu-subu. Masalap magbati' kaw yan manga isab baluna. Na bang wayruun kasabar, makabati' kaw isab lima, isab upat tunga', makabati' kaw mari pa masjid, di'. In amal, subay awn sabar. In pagpuasa, di' kaw magkaun adlaw, bang wayruun kasabar, makabuga' kaw isab tagduwa, sa mata subu. Katan amal, kagunahan sabar. Labi awla na in pagda'wa. Pagpasablag sin agama. Amu pa in biya' katu'taniyu. Di' kitaniyu pamungmungan. Di' kitaniyu bissarahan mangi'. Walaupun in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Nabi na, Rasul na, siya in sarayaw-rayaw piyapanjari sin Allah dayn ha bangsa manusiya' katan. Sa' minsan pa biya' yadtu bang siya magpasablag sin agama, karungugan niya, iyanun siya putingan. Iyanun siya mangguruba. Iyanun siya manghinang-hinang. Iyanun siya mangakkal. Iyanun siya katan sin bichara mangi', iyanun siya dupa. Nabi Muhammad na. Sa' in hinang sin Nabi Muhammad, siyabaran niya yan katan. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, simusujud siya ha alupan sin Ka'bah. Unu in hinang kaniya sin bangsa Quraysh, diyarahan siya luun unta', ha waktu siya simusujud biyutang matin luun unta' makukan. Unu in hinang sin Nabi Muhammad, simabar sadja siya. Simabar. Kasahabatan ha waktu kasigpitan jimatu kanila ha Makkah. Ha waktu malamma pa in Muslim, kulang pa in simud pa agama Islam, piyagbinsana' sila, piyagdaganan sila sin batu, piyagbuat sila suwahan. Sa' simabar sila. In kahinapusan nila sila ra in jimatu. In kahinapusan niya, namarinta ra in agama ha Makkah sampay pa waktu bihaun. In kahinapusan niya, limatag da in agama pa katinikal alam, ha sabab sin pagsabar sin Nabi Muhammad, ha sabab sin pagsabar sin kasahabatan, ha sabab sin pagsabar sin kaulamaan, nagpasablag sin agama, agama Islam, nakabatuk kitaniyu katan pag-agama, nakabatuk kitaniyu katan pagsabunnal. Na amu in kasabar mu, tantu-tantu di' na sadja kaw makapasablag sin agama, sabab mataud in himagahagad ha panghindu' sin saytan, dayn ha himagahagad ha panghindu' sin Tuhan. Upat siyabbut natu' yadtu sin Shaykh rahimahullahu ta'ala, mawajib ha katan Muslim usug iban sin babai, in subay siya mangadji', subay niya amalan in ilmu' niya, subay siya magpasablag sin agama, iban subay siya sumabar sin unu-unu na sadja in jumatu kaniya. In agi ta, in agi sin Shaykh rahimahullahu ta'ala, in katan yadtu siyabbut subay siya bil adillah. Subay siya awn dalil. Unu in dalil, mayta' mawajib kātu'niyu in upat parkala' siyabbut yadtu. In biyutang niya dalil, kabakan mu Suratul Asr. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Laung sin Allah Ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. Sapahan ku laung sin Allah In Allah Ta'ala manjari siya sumapa ha unu-unu kabayaan niya sapahan. Manjari siya sumapa ha ngan niya, manjari siya sumapa ha sipat niya, damikkiyan manjari siya sumapa ha kiyapanjari niya. Adapun in bangsa manusiya', in waw ini wawul qasam. Adapun in manusiya', di' siya manjari sumapa. Bat malaingkan subay harap pa Allah. Di' kaw manjari imiyan laung mu wal Ka'bah, sapahan ku ha Ka'bah. Atawa laung mu sapahan ku ha bud, sapahan ku ha kahuy, sapahan ku ha kuku, di' manjari. Bang kaw sumapa, subay kaw sumapa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung mu wallahi, billahi, tallahi, atawa kan sapahan mu ha kangān-ngānan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah Ta'ala siyapahan niya ha waktu. Laung niya, إن الإنسان لفي خسر. Mattan tuud laung niya in manusiya', ha lawm sila khasara. Ha lawm sila kalugian. Ha lawm sila kalusungan. Adlaw kiyamat, in bangsa manusiya', ha lawm sila kalugian. Hisiyu ra in malappas ha kalugian ha adlaw kiyamat? Hikaisa niya, إلا الذين آمنوا. In hikaisa malappas ha kalugian, amuna in manga sila bariman. In ini laung sin manga ulama, dalil sin ilmu'. Sabab in pag-iman di' sumud, in pag-iman pa lawm sin pangatayan sin manusiya', bang siya bukun labay dayn ha ilmu'. Mayta' kaw kimahagad pa Allah, sabab kiyaingatan in Allah siya ra in Tuhan. Mayta' kaw nag-iman pa Nabi, sabab kiyaingatan in Nabi Muhammad sabunnal piyara sin Allah. Mayta' kaw nag-iman, timunay kaw sin sambahayang karna' kiyaingatan mu in sambahayang piyawajib kaymu sin Allah. Hati niya simud in pag-iman pa lawm sin pangatayan mu sabab sin ilmu' kiyapangadjian, ilmu' kiyahatihan. Na adlaw kiyamat malappas na in manga sila bariman, malappas na in manga sila taga ilmu'. Ikaisa, ikaruwa, وعملوا الصالحات. Malappas adlaw kiyamat amuna in nag-amal salih. Dalil sin al-amal bihi. Bat bang mu di' hinangun in upat parkala' ini, tantu-tantu makalamud na kaw dayn ha kalugian atawa kalusungan ha adlaw kiyamat. وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. Nagpapasaplag, nagpapasampay sin kasabunnalan, nagdarawa, nagtatablig, naghihindu' sin agama Islam, lamud sila ini malappas ha kalugian adlaw kiyamat. وتواصوا بالصبر, iban nagpapatumtum, piyatumtumi sin pagsabar. Apabila kaw datungan musibah, subay kaw sumabar. Subay kaw sumabar. Apabila kaw datungan sin unu-unu pakaradjaan piyaratung kaymu sin Allah, in hinangun mu, subay kaw magsabar. Laung hi Imam Shafi'i, rahimahullahu ta'ala, لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم. Imam Shafi'i, Imam Shafi'i murid siya hi Imam Malik. Way pa siya nangadji' kan Imam Malik, asal nahapal niya na in kitab Al-Muwatta' hi Imam Malik, kitab hadith. Nangadji' siya kan Imam Malik, ha Madinatul Munawwarah, waktu niya bata'-bata' pa. Damikkiyan nakahapal siya sin Qur'an, waktu niya bata'-bata' pa. Ubus niya man nangadji' kan Imam Malik, miyadtu siya kan Abu Hanifa, supaya kumawa' sin ilmu' hi Abu Hanifa, sumagawa' wayruun niya na iyabutan in kabuhi' sin Imam Abu Hanifa, in iyabutan niya amu in pangabay hi Imam Abu Hanifa, Imam Abu Yusuf, nagkawa' siya sin ilmu', didtu kan Abu Yusuf siya sin ilmu', Imam Abu Hanifa. Sampay miyabut in darajat sin Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, pa darajat sin manga sila mujtahid, nag-ijtihad siya, amu in nagpatindug sin madhab ha Qur'an, iban damikkiyan timindug dayn ha sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in ngan niya Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. In agi Imam Shafi'i ha Suratul Asr, لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم. Bang wayruun na laung niya nagpaturun in Allahu Ta'ala, dugaing dayn ha Suratul Asr, mamarahi na kanila. Ay bima'na mamarahi na ha manusiya', bang niya iyamalan in daakan ha Suratul Asr, amuna in upat parkala' siyabbut sin Shaykh rahimahullahu ta'ala, manuntut kaw ilmu', amalan mu in ilmu' kapangadjian mu, damikkiyan in panghindu' mu, ipasampay mu in ilmu' kapangadjian mu, iban damikkiyan sumabara kaw ha unu-unu pakaradjaan. Laung hi Imam Shafi'i, ay Imam Bukhari, Imam Bukhari, Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, in siya ini dayn ha manga mapanday ha ilmu' hadith. Imam Bukhari, in usug sin memory niya ha hadith, siyabbut sin manga ulama nakahapal siya hangka milyun hadith sahih. Iban nakahapal siya hangka milyun hadith da'if. Bukun sadja in nahapal Imam Bukhari, amu in bukun sin hadith, biya' sin laung niya, إنما الأعمال بالنية. Bat malaingkan hiyapal hi Imam Bukhari, sampay amu in nagriwayat sin hadith, piyagkawaan niya sin hadith. Imam Bukhari, awn hadith diyara niya, kiyawa' niya dayn ha guru niya. In guru niya yaun, kaingatan niya in ngan, kaingatan niya hawnu piyag-anak, kaunu piyag-anak, hawnu miyatay, bang sawpama miyatay, kaingatan niya. In guru sin guru niya yaun damikkiyan, kaingatan niya da isab. In kabuhi' sin guru yaun, in guru sin guru niya yaun, kaingatan niya in kabuhi'. Na talimun mu kunu' bang hangka milyun hadith. Dayn kan Imam Bukhari, pa guru niya, pa guru sin guru niya, pa guru sin guru niya, madtu pa tabi'in tabi'in, pa tabi'in, pa sahabat, sampay miyabut pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaingatan niya tuud katan hi Imam Bukhari in kissa sin kabuhi' nila amu in nagdā sin manga hadith. Sabab ini bang hambuuk dayn ha usug niyawayan sin hadith yadtu, sawpama mahina, malamma in memory, malamma in panumtum niya, di' yadtu makalamud ha pagtawagun hadith sahih. Biya' diin in kahukum mu in hadith yaun hadith sahih? Bang di' kaingatan in kabuhi' sin niyawayan sin hadith yadtu. Sabab ini manga imam, Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Nasa'i, Imam Ibn Majah, Imam Ahmad bin Hanbal, maingat sila yadtu ha hadith, iban maingat sila ha manga amu in nagriwayat sin hadith. Imam Bukhari, laung sin manga ulama, أصح الكتاب بعد القرآن الكريم الصحيحين. In sasahih-sahih na kitab puas sin Qur'anul Karim, amuna in duwa kitab sahih, kitab Sahih Imam Bukhari, iban kitab Sahih Imam Muslim. In kitab Sahih Imam Bukhari asah min Sahih Muslim, labi siya sahih dayn ha kitab Imam Muslim. Insya Allah, pangadji' riwayat susungun, insya Allah. Laung Imam Bukhari ha kitab niya Sahih, bab, hambuuk pangadjian, hambuuk chapter, biyutang niya duun ha kitab niya. Laung niya, العلم قبل القول والعمل. العلم قبل القول والعمل. In ilmu' laung niya, subay siya paunahun dayn ha qawl iban sin fi'il. Ay bima'na, subay kaw manuntut na ilmu', ampa kaw magkawl, ampa kaw magpasagkat sin agama. Subay kaw manuntut na ilmu', ampa kaw magda'wa. Di' manjari magda'wa kaw ha wayruun ilmu' mu, unu in panghindu' mu. Di' manjari mag-amal kaw ha wayruun ilmu' mu. Adakala sumambahayang kaw, sa' di' kaw maingat magsambahayang. Na bang kaw di' maingat magsambahayang, awn waktu makasambahayang kaw minsan wayruun ilmu'. Sabab di' mu kaingatan sharat sin sambahayang. مغفر للذنب.